Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai KBC online mungga lamang kaw na kalang mi bai n-gun jaw na hkawhkang lu ai chyeju dum ai law, Karai Kasang a chyeju hpe mashakawn ai. Anhte Luka kabu gara shiga laika daw kaba 15 hta rawng ai lam hpe e, anhte jawm n-gun la na lam hpe lata da hku re. Dai gaw anhte Chyum laika daw kaba 15 kaji 1 hta e, ya kang hta ai ni hte yubak kap ai ni nlang hte gaw, shi a ga madat na nga shi hpang de sa ma ai. Dai rai nna, Hparishe ni mung, laika ka ai sara ni mung, ndai wa yubak kap ai ni hpe hkap la nna, shanhte hte rau lusha nga ai, nga nna aput angun nga ma ai. Dai shaloi e, Madu Yesu Hkristu gaw Hparishe ni hte laika ka sara ni hpe e ga shadawn jaw let, sharin ya lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, Yesu Hkristu ga shadawn jaw gaw hpan masum re hpe anhte mu lu ai. Shawng na langai gaw, sagu mat ai lam, mat ai lam hte seng na i, sagu 100 kaw na langai mat ai lam hte seng na, ga shadawn jaw let, sharin ya ai, anhte hpe n-gun jaw lam mu lu ai. Lahkawng hta gaw, gumhpraw lap 10 lu ai hta na lap 2 mat mat ai lam hpe anhte tsun ai. Masum hta gaw, masha langai mi gaw kasha lahkawng lu ai, shadang sha lahkawng lu ai kaw na, langai mi tam mat wa ai lam hte seng nna, Yesu Hkristu sharin ya lam hpe anhte mu lu ai. Ndai hta lakap nna anhte Karai Kasang a mungga hta jawm sharin la na lam rai nga ai. Shaloi e Madu Yesu Hkristu gaw shi a ga shadawn ni hte sharin ya shaloi e, ndai ninggan masum, masum dai hku rai na, sharin ya lam ni hpe mung anhte mu lu ai. Ga shadawn, anhte nli gat ai lam kaw mu, shara masum hta hkrat ai. Dai hte maren, arang shaw ya wa hpe mu, marai masum hpe hpan n bung ai hku i, joi n bung ai hku jaw ya lam, ndai masum, hpan masum hku na jai lang ai. Ya ndai kaw mu, Yesu Hkristu ndai mat mat wa lam hte seng na hpan masum, myu masum hte anhte hpe sharin ya lam hpe mu lu ai. Shaloi ndai mat mat wa lam masum hta e, bung ai lam ni nga ai zawn, n bung ai lam ni hpe anhte mu lu ai. Shi jai lang ai ga shadawn ni hpe anhte, shi jai lang da ga shadawn hpan n bung mat wa lam ni hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Rai, nambat langai gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, sagu 100 kaw na sagu langai mat ai lam hpe shi tsun ai. Shaloi gaw, ndai sagu 100 kaw na langai mi mat ai rai yang da, 99 hpe shi tawn dan na, dai langai mi hpe mu hkra tam na lam sharin ya ai. Ndai gaw anhte dai mu lu ai. Shi lang da ga shadawn gaw sagu kasha, sagu hpe shi jai lang ai. Mat mat wa shara gaw anhte prang ga i, anhte shinggan gaw rai nga, ndai hpe mu lu ai. Dai hta Madu Yesu Hkristu gaw ndai sawn hpan hku na bai anhte yu ai shaloi gaw, tsa lam shadang 100 kaw na langai mat ai lam hpe anhte mu lu ai. Shaloi ndai hpe anhte bai sharin la loi gaw, hpa baw mu lu ta? Dai ni, sagu 100 ngu ai ndai gaw, anhte shawa hte seng ai hpe mung anhte tsun mayu nga rai nga ai, sawn la lu ai. Dai ni Karai Kasang hpe chye ai marai 99, Yesu Hkristu hpe hkap la 99 nga taw rai timung, langai mi gaw Karai Kasang hpe n chye ai, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe n lu la ai wa rai yang, shi hpe anhte tsun dan lu hkra shakut na matu rai na nhten, ngu na i anhte ndai hku sawn la lu ai. Dai majaw, ndai 99 hte gaw shi nga taw rai timung, dai langai hpe hkan tam na lam tsun ai gaw, dai ni anhte hpe sasana galaw ra lam, Madu Yesu sharin ya nga lam hpe ndai gaw mu lu ai. Nambat lahkawng hta gaw, Madu Yesu Hkristu gaw gumhpraw mat ai lam hte seng na ga shadawn jaw ai. Rai ndai gaw, jai lang da ga shadawn gaw gumhpraw rai nga. Rai na she, mat ai shara gaw nta kaw rai nga ai. Rai na, tsa lam shadang yu dat ai shaloi gaw, tsa lam shadang 10 kaw na langai re. Rai jang gaw, gumhpraw ngu gaw asuya hte seng ai, ningbaw ningla hte seng ai. Mat ai shara gaw nta kaw re, dawdap kaw re. Dai hte maren, ndai marai 10 kaw na langai ngu ai hpe gaw anhte hkra kaw mu lu da nga, Israela amyu sha ni hpe woi wa shaloi, marai 10 kaw marai langai, htinggaw 10 kaw langai hku na ningbaw shatsam ai, Mawshe hpe karum na matu ningbaw ningla shatsam ai lam mu lu ai. Dai hte maren, htam 10 kaw na htam mi Karai Kasang a gam bum re, gumhpraw ningbaw rai nga, ndai hpe sak jaw na lam tsun ai. Rai yang e, ya ndai gaw mat mat wa lam hta e, anhte yu mat wa shaloi gaw, bai sharin la na lam hpa baw ta ngu shaloi, dai ni ningbaw ningla tsang hta mat jang, anhte ngam ai ni grai hkra machyi ai. Ga shawng dinghku kaw rai jang, kanu kawa ni man mat ai, dam mat ai rai jang, i myit malai n lu ai rai jang, anhte kashu kasha ni kaw wa hkra machyi ai hku rai nga. Dai hte maren, mungdan a ningbaw ningla, hpung a ningbaw ningla, amyu sha ningbaw ningla ni mat jang mung, mung shawa kaw hkra ai, hpung masha kaw hkra ai. Ndai lam ni hpe anhte mu lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw gumhpraw lap 10 kaw na lap 2 mu hkra tam na lam hpe ndai kaw ga shadawn jaw ai lam mu lu ai. Bai na, nambat masum hpe anhte bai yu ai shaloi gaw, Yesu Hkristu lang da ga shadawn gaw, masha langai gaw kasha lahkawng lu ai lam, shadang sha lahkawng lu ai lam, dai lahkawng kaw na langai mat ai lam hpe ga shadawn lang da ai. Shaloi gaw, ndai gaw, shadang sha lahkawng kaw na langai ngu tsun ai shaloi, shanhpu shanhnau gaw, kanu kawa kaw na lu la ang ai sali kamhtaw hpe hpyi la ai da, kasha kaji wa gaw, ngai lu ang ai sali kamhtaw hpe jaw rit, ngu na kawa kaw mahkra hpyi la nna, htaw, mungkan a pyaw lam de kadaw hkawm mat wa ai, pyaw poi poi mat wa ai, shi dai kaw mungkan de man mat wa ai. Rai shaloi gaw, ndai mabyin kaw yu ai shaloi gaw, tsa lam shadang hku yu yang, marai lahkawng kaw na langai man mat wa ai, marai lahkawng kaw na langai man mat wa ai. Dai majaw gaw, tsa lam shadang 50, i, tsa lam shadang 100 kaw na 50 mat ai ngu na, i, mai sawn la ai hku re. Dai ndai kaw yu ai shaloi e, i, kasha gaw sali wunli kamhtaw hpyi la mat wa. Rai yang e, shi hkawm mat wa shaloi, shi hpe gaw hkan tam ai lam n mu ai. Hkan tam na lam ndai kaw ma n mu lu ai. Rai timung, shi bai nhtang wa lam gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, shi na shi myit malai lu na bai nhtang wa hpe anhte ndai mabyin kaw mu lu ai. Dai majaw, ndai gaw anhte hpa baw sawn la lu ta ngu shaloi gaw, dai ni, anhte Hkristan tai sai ni man mat wa yang, kadai n tam sai. Nang myit malai lu na bai nhtang wa ra ai, ngu hpe sharin la lu ai. Dai majaw gaw, Hkristan tai sai ni gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law htuk la lu sai, hkye hkrang la chyeju, htani htana asak chyeju, sali wunli mung nang htuk la sai yaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju mung nang hpyi la sai. Rai timung, nang sali kamhtaw la lang nna, nang mungkan a lam kaw nang pyaw mat wa ai, mat mat wa ai, dam mat wa ai shaloi gaw, ndai kaw, ndai Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, htaw shi a aprat hta shi hpe shi shadum hprang wa nna, shi na shi bai nhtang kayin wa ai, myit malai lu na kawa nta de bai du wa ai shaloi, du wa lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, Hkristan ni mat ai, nawku hpung ni mat ai rai yang, hkan sharin la na, hkan tam la na grai yak ai. Hkristan ni mat jang makoi mat wa ai, hkan tam yang mung makoi mat ai. Rai timung, shi myit malai lu wa gaw, shi n makoi nga sai, shi hku na shi dum nta de bai wa rai na, kawa hpang de bai wa ngu hpe sharin la lu ai. Dai hte maren, dai ni nawku hpung, Yesu Hkristu a hkumhkrang nawku hpung kasha re, Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga, ndai nawku hpung hta anhte nawku hpung ni mat jang mu, i, anhte gaw myit malai lu hte, Karai Kasang a lahpyen kaw bai nhtang wa, ndai hku hpe anhte sharin la lu ai. Shaloi kawa mu, atsawm sha hkap la nna, hkap tau la nna, sali kamhtaw myit na hte ahkang aya maren, shi hpe kasha aya jaw ai, i, kawn tawn ai, usu sat ai, la chyawp chyawp ya ai, i, shi hpe ahkang aya jaw ai hte, sali wunli bai jaw nna, kasha aya bai masat la ai, ngu hpe anhte ndai Chyum laika hta Yesu Hkristu gaw sharin ya nga hpe anhte mu lu ai. Ndai hta e anhte bung ai lam ngu na gaw, myit malai lu ai hte bai du wa ai lam, i, myit malai lu ai marai langai bai du wa hta, grai kabu gara lam hpe anhte ndai gaw sharin la lu ai. Bai na langai mi hpa baw bai sharin la lu ta ngu shaloi, anhte Yesu Hkristu a ga shadawn jaw mat wa ai lam hta mat ai lam, nambat langai gaw tsa lam shadang 100 kaw na langai, nambat lahkawng gaw tsa lam shadang 10 kaw na langai, jahtum na gaw tsa lam shadang hku rai yang 50, 100 kaw na 50, marai lahkawng nga kaw na langai mat ai. Ndai masa hpe tsun ai shaloi gaw, dai ni jahtum na mat ai gaw Hkristan ni hpe sawn la lu ai. Dai majaw Hkristan ni man mat jang gaw, ndai tsa lam shadang grau kaba ai, tsa lam shadang grau kaba ai ngu hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Dai majaw dai ni anhte i Hkristan sak hkrung lam hta Karai Kasang gaw myit malai lu ai ni hte bungli galaw ai, myit malai lu ai ni hpe shaman ya ai wa, myit malai lu ai ni hpe chyeju bai jaw ai wa re ai lam hpe ndai mungga hta sharin la lu ai law, chyeju kaba sai.